Cik. Shalom, horas madita saulutna, selamat mahari minggu. Alan yang masuk maita tu para mingguota, jala sadarion ma ima acara paborhaton, ima sadasian parhaladota, ima mangsitua Gerhard Hutapea. Jala yang masuk ma prosesita, pangido hami ma asa jongjong hamu amang dotinang nan. Kodul mahita.
Taparadima rohanang pikirata, marede mahita. Sangapi bata ama, sangapi anak nai, nang ditong di porbadia, di bata nasokali. Haleluya, puji Tuhan, saleleleleng nai. Puji Raja si Parholo, si Palua Jomai, napatawon itabungon Tuhan Raja Onnai. Haleluya, puji Tuhan, Raja atas langit. Puji Raja siang surga, Raja nihuriai, Raja di salut bangsa, Tuhan nasun sangapi. Langit tano sai endehon, sangapi warnai. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jahobah. Yang gohalak partigori mangolu do binahen ni parsi hohotna marha porsiaon. Alayanggo dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sai urupi mahami asa unang madele kami ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubahen kami silehon-lehon munadenggani ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti kami asa unang marpos niroha kami tu arta nadi hasianganon. Lehon di kami haporsiaon asa dohot kami parjabar di setianon niak kana porsea diho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ne debata di bagasan minggu tasadarion, imasian patik patoluhon dohot lapatan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna,
Ai hona uhumna dosogot akana marsineang di goarna. Dia dolapatani oddo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang kita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroa, manang mangatsi marhite goar ni debata. Ai dinatar sosak dohot tangiang dot puji-pujian do si dohonon goar ni debata. Ima sahatna rap mangidogogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, sai parugogoi makami mangulakon nahobar tu patikmi. Amen. Tuhan jujur do masa dongaki Allah na salah pambahenaki hata kulak kana baru lagi curah Pakuliki petu pasone membacut rohani dongaku pe pikiran hatana hurang ture curah Tato potima dosata tuado pandidebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para siroha nasumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu kami. Hami halak pardosa nadangolon, ro tujolo ni habang sahabadiaumi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Macai jot-jot huarsahi hami ko, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ko sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasam mujala uhumamu kami, tuhamatean saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagodangi. Mangidosian nasa roha nami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangolu kami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, sai asima roham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata.
Satokindo hutadi koko, alai papungu-punguoku maho muse marhite-hite akaasi ni roha godang. Tagan di parpiar ni moruku hutabuni kon bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asiakku doho, ninna Jakoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tajahama epistel ta di bagasan mingguon secara responsoria sian sada Tesalonik tolu ayat sada rodi ayat 10 tolu. Ala naso tartaun hami besi kol nami dengan do di rohanami holan hami majolo tading di huta Aten. Gawe husuru kami masih Timotius anggi nami jalan aposo di debata makobason barita nauli nasian Kristus. Asa dipatuku rohamuna jala dipodai hamu mataposeon. Asa unang diunggilhon akka hapor suhoni nadeba sian hamu. Ai diboto hamu do tusi do kita dipadiri. Ai ditong-tong amuna dore hamu ngahulungahon hami hian tu hamu. Damai mas akka hapor suhon tu kita songon naum masa tu patar jolo muna. Dibaheni dang tartaun au be, gabe husuruma manakasi hapor siau muna. Atik beha naung diujuni si pangujuni hamu, gabe magopo maun naku halujakon hami. Alai dumulak Timotius tu hami sian hamu. Dengan dori baritaon tu hami hapor sian muna. Dohot holong di rohamuna. Aku ni di baritahon do burju muna. Marnimot hami dohot sihol di rohamuna. Nain idaon muna hami. Songon hami nama sihol di hamu. Di simatarapul kami marningot hamu alea kadongan dibahen hapor siaon muna. Nangpe didodoni ragam ni hagogotan dohot hapor suhon hami. Ay namangol umahami nuay. Ang gohot hamu jonjong marojahan di Tuhani. Ai hamu liateo dia mata lehon hami tu debata balos di saluhut halalas ni roha nahu hilala hami di jolo ni debata nami marningot hamu. Borngin dot arian lobi sumurung dot yang nami. Asa anggiat idaon nami bohimuna laos patikoson nami. Ia adong dope hahurangan di hapor seon muna. Alai debata amat tasadiri dohot tuhata Yesus ma pabuluson lakanami tuhamu. Alai digohi jalalan ditambai Tuhani marhaholongani rohamuna sama hamu nang tusaluhut. Songon holongi rohanami di hamu. Laho patoguhon rohamuna gabe so hasurahan marhabadiaon di jolo ni debata amatta dinaroi tuhata Yesus rap dohot saluhut akka nabadiana. Ido sahatna martua doakan natumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Yesus aposaku, orang mapasombu, audi apunjungan, dinaso mardongan, ototodo
sampai Rajaku, jala aku. Taha tindakon maha porsiaot tai, songon nahina tindakon idongata saha porsiaon, disadok portibion rapma hita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata natu mau nabernit di panguhuman ni silatus. Nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang. Natuat tu banuatoru dung ditanom. Namulak mangolu diari patoluhon. Nama naik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak namangolu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasesaan ni dosa. Dohot dihatai namadok. Mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate. Dohot dihangoluan naso rasuda. Amin.
Shalom. Horas amang inang dohot suderuas HKBP Kebayoran Lama ni hinaholongani Tuhan Yesus Kristus. Tikting ni huriata di bagasan mingguon tanggal 20 sia Juni 2025. Topik ni jamita Satia mangihuton dohot makobasi Tuhani. Naparjolo goarni minggu. Ia goarni minggu ta sadarion ima, minggu paduahon dung trinitatis, lapatanna ha sitolu sadaon ni debata. Paduaon situa napansiun. Sadarion minggu tanggal 20 sia Juni 2025 di parmingguan pukul 7 manogot. Patupaon ni huriata acara pelepasan sintua Tu Amang Sintua Albans Gerhard Parurian Hutapea. Nama kobasi di Banjar Cidodol Parserahan. Parhalado dohot sude ruas pasahaton hata mauliate di sude pelayanan nasida nasalelengon. Tuhat tama mamasu-masu. Patoluon namar bagas. Tikting paduaon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma, rival doli Andika Ciputra Purba, anak ni amata Dr. Andes Robert Nixon Purba MPD, tubuh ni inata Sontika Boru Situmorang, maringanan di Jalan Hidup Baru nomor 26A, Sarua Ciputat Tangerang Selatan, Banjar Ciputat sekitarnya. Dohot Orwana, Ayu Intan Kusumadewi Boru Sinaga, Boru ni Amata Anggiat Sinaga, Tubuh ni Inata Berliana Boru Sidauruk, maringanan di Jalan Gianyar Raya nomor 20, Perumnas Tolu Tangerang, ruas ni HKBP Resort Perumnas Tangerang. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu, tanggal 5 Juli 2025, pukul 8.30 manogot di Gareja HKBP Resort Kebayoran Lama. Sai di pasu-pasu tuhata madongata nanaing manjalo pasu-pasu parbagasoni. Paupaton parmingguon gabungan sikola minggu. Sadarion minggu tanggal 20 sia Juni 2025, Patupaon ni huriata parmingguon gabungan sikola minggu. Masuk pukul 10.30. Namar jamita amang Pandita Weslin B. Dalimunte STH. Paragenda inang situa ESO Boru Pakpahan. Palimaon Jambore Nasional Ianak Kota Sikola Minggu. Departemen Koinonia HKBP, kategorial Sikola Minggu, naing patupaon Jambore Nasional Anak Sekolah Minggu wilayah Pulau Jawa. Jambore di Patupa di hari Kamis, sahatu hari Sabtu, tanggal 3 sahatu tanggal 5 Juli 2025, maringanan di Gunung Gelis, Camp Area, Sukaraja, Bogor, dengan tema Torah. Transformasi oleh Roh Allah, aku anak yang berani. Garejata parsidohot do di acaraon, na mewakilkon opat halak ianak kota sekolah minggu, dohot 2 halak guru sekolah minggu. Taboan ma ditangiang ta asadenggan mardalan ulaon jamboreni ianak kota sekolah minggui. Paonopon retret Ina Lydia. Hombar tu program punguan Ina Lydia tahun 2025, naing patupaon nasidado kegiatan retret sian ari Rabu sahat tu ari Kamis, tanggal 2 sahat tu tanggal 3 Juli 2025. Maringanan di Devi Beletsa Sentul City Jawa Barat. Ni uluhon ni inang Pandita Lydia Simanjuntak MTH. Papituan retret parsiajar sidi,
Dipatupa di hari Jumat sahattu hari Minggu, tanggal 4 sahattu tanggal 6 Juli 2025, maringanan di Taman Bukit Palem Resort, Pancawati Caringin, Bogor. Doho tema bertumbuh, berakar, berbuah dalam Kristus. Kolose 2 ayat 7 sahat di ayat 8. Ni uluhon ni amang dohot inang panditata. Taboan ma ditangiang ta asadenggan mardalan retreti. Pawaluon partangiangan Banjar. Dipatupa di hari Selasa tanggal 1 Juli 2025 pukul 8 borngin di A. Banjar Pasar Jumat Lebak Bulus. Di Bagasni keluarga Amang Sintua Hapanjaitan Inang Boru Simamora. B. Banjar Tanah Kusir Kodam. Di Bagasni keluarga Amang Sintua M. Tampu Bolon Inang Boru Silitonga. C. Banjar Ciputat sekitarnya di Bagasni keluarga Amang Andrew Simanjuntak Inang Boru Silaen. D. Banjar Bintaro Perdagangan di Bagasni keluarga Amang Markus Huta Barat Inang Boru Manurung. Pasiaon Sermon Lansia. Dipatupa di hari Rabu tanggal 2 Juli 2025 masuk pukul sia 30. Maringanan di Garejata. Ni uluhon ni Amang Pandita Jeffrey Sitindaun MTH. Pinangido tupungan lansia ni Huriata Asaro Mandohoti Sermoni. Pasapuluon, penambahan tenaga koster Nabaru. Hombar tu rapat parhalado di sermon hari Rabu tanggal 10 Juni 2025. Nunga diputushon manambah sahalak tenaga koster di gerejata. Marhitetik tingon pinabotoon tuhita. Nunga di Jalo Saudara Domingus Baksuni mulai karejo tanggal 1 Juli 2025. Pasapulu sadaon. Pasahat ulos turuas naung marumur 70 tahun. Songon tanda las niroha di ulang tahun gerejata HKBP Kebayoran Lama napa onom puluon marhite panitia transformasi pasahaton huriat tado ulos turuas nama rumur 70 tahun tugijang di tanggal 10 pitu Agustuson. Alani asaganup masih tua pasahat guar-guar ni ruasta. Tu panitia paling lambat di hari Minggu tanggal 10 Juli 2025. Pa 10 duaon, Festival Kor Antar Banjar Tahun Transformasi 2025. Dipatupa di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2025. Mulai pukul 3 sore. Technical meeting Parjolo di hari Sabtu tanggal 5 Juli 2025. Pukul 5 sore. Pendaftaran peserta dibuka sahat tu tanggal 5 Juli 2025 melalui Sintua Banjar Manang PIC Lomba Inang Landia Boru Simatupang. Informasi tambahan Boy Matajaha di Warta Jemaat Mingguon. Pa 10 toluon basar pa 60 tahun HKBP Resort Kebayoran Lama. Marhite ulang tahun ni garejata pa 60 di Bagasan Las Niroha panitia manggokon sude Banjar kategorial dohot non kategorial asa berpartisipasi dalam basar pa 60 tahun HKBP Resort Kebayoran Lama. Acaraon dipatupa songon wujud pelayanan kasih jala mempererat persekutuan di hita sude ruasni huriata. Basar dipatupa di hari Minggu tanggal 10 pitu Agustus 2025 pukul 10 sahat tunasidung.
maringanan di lapangan parkir gereja. Informasi tambahan Boy Mata Jaha di Warta Jemaat. Kontak panitia Inang Landia Boru Simatupang, Dohot Inang Teti Boru Simamora. Songoni matikting ni Huriata, Tuhatama nama masu-masu hita saluhutna.
jumpa au Tuhan sada songon ho nama logo logo au tuna sonang songon ho sai marburu aku ho sai marburu aku ho ototong ihung toroko Jesus si panguluan. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Hatan itu hatta imana gabe turpuk jamita diminggutta saderion tersurat di sada raja-raja bidu 10 sia mamukamaisian ayat 15 sahatu ayat 20 sada tapayutihu ma songon ma didokhatan itu hatta alainin na jahuba matu ibana mulak mahotu dalan muhian tukan Damaskus laho mahotu si jalamiahi si Hasael bahen raja gumonggom Aram miahi dohot si Jehu anak ni Sinimsi bahen raja gumonggom Israel miahi dohot si Elisa anak ni si Sapat sian Abel Megola bahen panurirang sikapmu. Jadi manangisi nama luas sian podang ni si Hasael ikumate bunuan ni si Jehu mai. Jala manangisi nama luas sian podang ni si Jehu ikumate bunuan ni si Elisa mai. Aku ni tinggal dope kubahid di Israel 7,000 halak saluhut na yakana somangalopit ulu ni totna marsobba tubal doho na sodung mangumma ibana dungi mardalan ma si Elia siani gabe jupangsa si Elisa anak ni si Sapat tongon maninggala ibana dohot 12 pasang horbo di jolona ibana sadiri mangolatolat pasang na 12 koni dungi didapoton si Elia ma ibana laos dirikupon sape-sape na tu ibana dungi ditadikon si Elisa ma akka horboi jala marlujong mangihuton si Elia di dokma waluas au jolo mangumma damang doho dainang asa hui huton ho dungi ninna si Elia ma tu ibana laho maho mulak ayah na hubahini tu ho dungi mulak may banas siyan labung na jala dibuat sapasang horbo laos dipotongi doi ula-ula ni horbo ido dipakai marmasak juhuti jala dilehon panganon ni akan aposona dungi borha may bana mangihutos silia gabe parhaladona imasahat na hamok kadongan na hinahulongan di bagasan guari Tuhan ta Jesus Kristus.
sian turpuk tahun molo tapahihut-ihut. Takas berbau sejarah. Jala dimuncul hodo piga-piga goar. Alai kronologis na doi nahobar tu peristiwa na terjadi nahobar di turpuk tahun. Sederhana na songonon ma. Si Elia sahalak na poso ni Tuhani. Perpanjangan lidah Allah pasahaton aka tonani hatani debata tu bangsona. Pada saat na mga rajai ima sahala raja na marguar Raja Ahab. Ripena inatana na marguar Isabel. Alai ia Raja Ahab mulai dok istilah nuaing dekaido mulai dok di bawah ketiak istri. Berangin na iko berang dok. Malupatin na iko mga lupa do Raja Ahab. Jadi targowardo inatani rajai Raja Ahab jol mana jahat. Akhirna amatana pi Raja Ahab mangihuton hajahaton ni si Isabel. Gabe sama-sama na jahat mana sida. Hajahaton na itarida do nang maralohod de bata. Gabe ipajongjong na sida do ima aka patung berhala. De bata bel didok masude turayat na tongane bangsoy ikom marsoba jalamangumma de bata bali. Dak sudia naolok. Alay torop dotong naolok. Maraloma tu pabarita honon ni si Elia na hobar tu harajaw ni di bata. Asa markabiar tu di bata. Idu berita na binarita honna. Hape ro Raja Ahab doh inatana si Isabel dang buy ikom marsob batu kanaganan. Dihasuguhon Raja Ahab doh si Isabel ma si Elia dikejar say naing itakop jala naing ibunu ime jala gudang do akka panuriang akka naposo ni debata naung dibunuh. Asau nang diberitahu taringot tu harajau ni debata. Sia sudia kapan urirangi hola si Elia mana tinggal. Baik kok kamu ma. Songoni matorokna. Akka parbarita nauli mulai dok songonari hola si Elia ma namangulu. Secara manusiawi mabir do ibana. Lari ma ibana tu Gunung Horeb. Mangicugut martabuni. Jala adong do di ibana ima. Tanda tanya suku-suku na macam mendalam. Ma moledok songonari hira tu horong ni padiliam ma ibana. Ni berita ni debata harajau ni debata ape songonom mani habis du sudia kapan urirang hola nau matinggal na idi do nuaingon dak to hobe oninna lau me bana
martabuni alana ngasay diopot naikon takupon ni si Sibil ibana asa di pamate di pertabunian nai Roma de bata di dokma bah marhua hodison ima suku-suku ni marhua hodison dalam dopadohan ni di bata molo dilapati hatai buasa ho martabuni buasa macohot to sian ulomu ay adong hudok tu hosoni ido nang dohono ni debata sialani ido diuduti sielia do hatana alani du ni si tauno ni alani biar ni roha ka alani kekhawatiran ketakutan ido ibana do tu debata nak tabiau alak maau tak tertau nao biun ima hatana alay dang diluas debata alayah manidok debata molo tak terjemahon secara luas nahobar tutur pohon heheho borhat uduti lomu ima baritai nahobar tusi hamuak kamang doh tamuak kainang ahama nanaing si igilotta si buatotta siang kejadian namasa nahobar di turpuk tahun terlumubi naniadopan ni sahala naposo ni debata ima adong tulu hal ni sederhana homon asadong bui pitor tatu si dapo orhata adong si buenota tu ngulut taganuk merasa desada akan kita sederhana karena perjulu neng dohonon na unang murah-murah madele mana perjulu baru napaduahon say tupado pangurupion napatuluhon uduti mangulahon ulommu murado kan hamuak kenang katuluy nahobar may ima tu hadirion ni si Elia moredo uduti ulonmu diuduti ulon na nang pe secara estafet pasahaton nai ima tu si Elisa hailanang si Elisa tapubulon tang namarmar yon si Elisa secara estafet hamuak kamang do tamuak kenang dongan na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus hita saluhna. Na parjulo sa hali idok unang mura madili. Songon na tinaon ni si Elia. Nang pe manusiawi. Bao nga berusahay ba mangulahod dohod denggan. Hapi ko sono mamasa akadong ako na po ni Tuhan ipe ikomate sudi doho taon na ngitak ko iopot akhirnya lau mertabuni nang dohonon na bersembunyi berhenti macohot tidak aktif lagi alai pasif ma di batamai ido saridok bah marhua hodison
do hamuak kamang do tamuak kena kita saluhutna. Apa yang kita kerjakan ahana taula. Nung nga berusaha kita mempersiapkan jalan mangulahoni secara maksimal. Bahkan saya martanyangi kita. Dan madok na so taingok Tuhani. Taingok do. Alai tidak membuahkan hasil sesuai dengan yang kita harapkan. Ina asa didok di hata Batak saya niripu parhunihan apa pergadungan imedok na diba saya niripu persaulian HP hamaguan binasomon sehingga banyak orang yang lari dari kenyataan hidupnya ala di pangasahod do pikiran na dan terjalo tu pikiran jaladang terjalo tu roha tumagom mo ditinggalhon. Gabi berdiam diri. Gabi dipasobu, gabi dipasok. Sama dengan bersembunyi. Macohot, martabuni. Alay mulu taulah soni. Idok di Batama. Marwah hodison. Saya diduduni arsak kita. Saya nitta marupani. Marwah ho martutukia. Somal do songoni ate. Mo liberengakan na tua-tua kana poso. Saya na songonom. Tangami tokka. Kanino kan hamuak kapung duli pung buru. Itu. Bawalo dito rido akan na tua baharu aku dah songoni. Basay martutuki ko sebek ko tangam mo songonom. Naneng dohonon na disi. Unang di palawas jolmay dirina gabi sumurut digogo doho di semangat. Molo gabi sumurut do imana margowar gabi talpema jonokma tu padelian. Semakin dekat kepada keputus asaan. Di halomohod di batadui dang ido asa idok marhua hodison mulu tadok muse nah hobar tungguluta godang ni akasikap na tabain bahasa songoni ho bahasa macohot to kenapa engkau berdiam bahasa holso aku bahasa tangis so bahasa gabi dang ditursok ko ulommu. Mula pasahaton ima pangapulyo penghiburak kita saya tado do kan meni bebe meni pulos-pulos unak kumadile gudang do tudus-tudus da udangan ya palsapate nah hobar tu si na marlapan tadi si sai hadir do ima terlumu bitu hatai manungguli akajolma na talpetu padelian tu keputusasaan sekaligus untuk memotivasi mendorong menyemangati ayang kuhita jolma boido bau nga medebu iti patangga muse
Lami dodoni portibion bakar rosya dongan. Alayang go dituhani, ijolo ni tuhani, tinggang dan gabi dudunan na nasing. Alayang go to hatay, pitor disurduk ko do tangan na. Jalo tangak ko namang, inang. Tiup, asa jongjong heheho. Ditugu, jala dimotivasi. Dan gabi dipasobu. Dan gabi dipasobu. Jala disido di hal na paduahon ima say naradido pangurupion. Molo tadok di hatanasing say na urupan ni Tuhanido. Nang jolma dinaung sanga lupa tu Tuhani ala di dodoni rasa takut, rasa kecewa yang sangat mendalam dohot akalan na asing na sipata nunga olo mapal roha dohot pikiran na jalang nga sahat tunggulu na madele alay dipaingot Tuhani jala diurupi Tuhani asa hehe ima sian duk di pikiran alani biar ni roha alani duk ni kasih tahu no. Jala itu na terjadi tu si Elia. Rodo pangurupioni diurupi ibana. Ido asagabe didok borhato. Ido do diturupuk tahun. Ima asa pasahaton ima akka ulaun tujol ma akka napilin di bata termasuk ima si Elisa asa gabe dipilit jala di pajongjong gabe sahalak naposoni debata nalaho manggati bana si Elia menguduti ulaun na hamok kadongan na hinaholongan di bagasan gua nitu hata Yesus Kristus. Hal na patuluhon radi menguduti ulaun. Ulaunon ulau dia. Ulaun na marbarita na uli. Ala itu na pinasahat ni debata tu si Elia. Lasongoni tong tu si Elisa. Ulaun marbarita na uli. Molo diturpuk tahun didok. Marbarita na uli ima pasahaton dia do sakap dohot lomo ni rohani debata. Tutongan ni bangsona. Alai ikut tarida ma sakap dohot lomo ni rohani Tuhani ditongan ni bangsona ditongan ni kajol mana penilitna diganup gulmi ni nguluna be manang dia pe profesina di setiap ulaun masing-masing profesi masing-masing ikon marbarita nauli. Itu asa didok rade manguduti ulaon molo pedi dipakeke jala disungguli disuruh debata ima si Elia unang disokko borhat marbarita nauli diuduti ibana do ulaoni nang peborat ala ini pagomos debatando ibana nadong anakku doho dan pasobokku ho
Jala dakolani napa mo nangokku doho. Ido asa gabe takas didok dung di pajongjong di bata marhite sielia ima Nina Jehovah matu ibana ayat 15 mula mahotu dalan muhian tukad Damaskus laho mautu si jalan miahi si Hasael bahen raja gumonggom Aram miahi do si Jehu anak ni si Nimsi bahen raja gumonggom Israel miahi do si Elisa anak ni si Sapat ayat 17 jadi manangise na malua siap podang ni si Hasael ikom mate bunuon ni si Jehu jala manangise na malua siap podang ni si Jehu ikom mate bunuon ni si Elisa. Ana yang dohonon na disi. Ima aka parjahati ima diaka nama nobba gana-ganani lekse honon ni debata. Nama lua siap podang ni si Hasael. Na pinilit ni debata. Ba malua siya ni alay dipudi ikomate di podang ni si Jehu. Na malua siya podang ni si Jehu ikomate di tangan ni di podang ni si Elisa. Artina dangarong malua pamo nangon ni dibata na sida jalada kaya di paloas di bata akasakasap kap naroa hajahaton nagabi merajalila gabi mabain holsoan gabi mabain mabir kita dima dinalaho manguduti ulauta bui di kamu kamang dot tamak kenang hitung-hitungan ya keperkarejua si Ganupari itu bisa saja terjadi. Bodoh saya dong rupanya. Dia ka ulau di perkarejuan manang dia perupanya. Disada aka tim kerja. Saya dong derupanya ima si Panggaori. Saya dong do si Pangguturi. Kan itu kan. Songon ima si Isabel si Ahab parjahati. Alai di ida di bata dang dia lomohot di bata gabe macohot akan naburju mangulahon ulonna. Banangsong ni dia kepungu-punguan. Itu amak kamang dot tamak kenang. Dang narong laman. Basi dah keritungan di keluarga itu kan. Dua tuh lumanang na opa ianakon. Basayolo do rupani sayong sahal mabain rudu pikiran. Itu. Alay rodo itu. Alay dak tahay so ni. Sayolo mita si pata madokan namang tahe. Anakku manang naburku nasa daun. Ya kanasing na so ni baburju-burju na. Etong nabama nang nasa sa daun. Ina. Basa ingot-ingot tahe ay wala nang pertubunyon na masahiin na musi. Macam sesungguhnya lek gabi urudut marsakar roh mamikirion. Alai dang macoh tita. Dang gabi mertabuni. Alai kita berusaha langsungonido de bata. Hotboy minian ipau berohani Raja Ahab doh ripenai si Isabel rohana lo miru pakunnya di bata Bali asa sude manobba di bata asa gabi boy sude sonang di haradeon ni rohana menguduti aka ulona alai nang pesoni dia kenaradi menguduti ulona nang peborat mengadupi aka namasa sia dirina doh sian aka
luar ni dirina boido sianak kadonganna dang nagabi sudat manguduti mangulahon ulaon na pinasaha ni Tuhan ni. Nah gimana per 3-3 parengge-rengge karejo di ulau dia di kantor instansi dia ikon marbarita nauli ima patuduhon hapor siota ala naung dihokop naung pinaluani di batahita di bagasan tuhatta Yesus Kristus ay Tuhanipe ay tuhatta Yesus dakya macohot siyan ulon manay pibana tu banua gijang di pasahat do tuak kasisian nai berita hok kamu berita nauli saya dong anakku dah namar lapatan asa sudah gabi berita nauli dakola ditikki di Portibion alai on ulaon naso hiamat cohot na ikom manotong hangoluhonon ni jolma saliling iba na mangulu di hasianganon manguduti ulaon marbarita nauli na perpudi sahali tuhala amang situa hutapea hotbardo turpohon tunapesiun hala amang situa ni bagasa sadarion hamudo oboto samang borak ni ulaw marhubes na sililingon ditongan ni huriaon songan nang di Badjar Cidodol Parserahan manang behabe borak ni ulaw ni hala amang manobotosa hiado hamusok dohong siliaon martabuni macohot asayolong soni ay molo ditiki adem muncul alay molo ditiki adong persoalan monggop martabuni marsalimut huhut marsaluban asa tertutup alai boido hala amang situa nami mereview kembali kira di bagasan pabahena songoni hira makuling Tuhani madok Tuhamu marhua hodison boido di sahalat na poso ni Tuhani gabi marpikir bah dang dengan na pinahubay sono ikon adupan manang bohabe ragam niaka si adupan 17 tahun teh mang situ nami ya ibagasan na 17 tahun ni anggo si pareo muna ibabelgahamu do songo pinggol ligaja ala ikon tao nom masudi sahala na poso ni Tuhani na mangula di tonga di huria sading ganding ni mangula di huria sa sahalak pasti adong makasuguhon saro-aroani sa sahalak mangula di tonga di huria saya dong doy na mabela maragam may ay hula-hula ko doy ina ay nang perwa hula-hula na batong do hula-hula na saya dong dumakokop apalagi di hata batak dalihan na tulo alay ikon hamula tehonon niya mang situa nami do ipasaha Tuhani Tuhamu sadarion naing pensiun jala manguduti ulaon di turpuk tahun dangadong batasan na di bata alay saliling mangulu nang pepesiu kamamang sian ulaw kasituaon alay dihuriata hagabibe manottong dodoho hasituaon di hamuna sahat tu namarujung ngolu dang nagawi dong pesiur pani ba do pesiun ba nga gawi marlomo-lomo ma dang alana tohona kasituaw ni
loho do totong di pamatangta. Sialanima udutat maulaon na marbarita nauli marhite-hite diaka ulaota parnguluota parkarejuata dingulu siganupari. Amin martangiang mahita. Mauliate madihole Tuhan, dihatami na marsaringar di tonga-tonga nami. Asa unang matutuhami mura-mura madili, jala di bagasan pos niroha saina rodoho mangrupi hami. Jala di bagasan pangurupi omi huhamulateho kami laus disidu hami oleh Tuhan para dihorroha diri ngulu nami lahu manguduti akka ulaw nami di siganupari asa marhiti akka ulaw nami takasami marbarita nauli. Atong ali Tuhan sa dihoma sadok ngulu nami do dia kaulaon pagkarejuan ni ruasmu. Asa hole Tuhan namanggonggom ho na mangalinggomi di bagasan holongmu jala ho na mamasu-masu. Ingok dohami jalabonan nami di bagasan tangiang nami akka ruasmu na di bagasan parsahiton. Arlin Lintong Sirait, abdi perlindungan Sirait. Situ doktoran semula tua pardidi, Nyonya Emmi Manurung Borusiahan, Nyonya Kolonel Insinyur H. Hutapea Risma Borusiombing, Nyonya Pendeta Dr. A. Sitompul Burmani Huruk, Saur Semajutak, Nyonya Hutahayan Borusiagian, Nyonya Sintua Wena Dak Boru Pasaribu, Nyonya Tiabut Siagia Borusiahan, Nyonya Saur Mas Delina Butar-Butar Borusirait, Nyonya Esi Majutak Borusibarani, Dr. Andus Eha Pasaribu, Nyonya Novianti Siburun Borusihaan, Nyonya Hutahayan Borusiagian, Manarsar Baribing, Sintua Insinyur M. Hasi Hobing, Sintua Dr. Andus GP Manihuruk, Nyonya Sintua GP Manihuruk Borusagala, Iwan BM Tampu Bulun, Ridwan Irianto Situmorang, dohot akka nasotar guari hami ale Tuhan manang di dia pe suksoni nang ruasmu natongod di bagasan bagas cormod di bagasan parsauran nami per minggu di manuguton saluhu na nasida le Tuhan akka na di bagasa parsahitoni na di bagas nasida be soni nang naopnam di rumah sakit ale Tuhan mangidu hami tuho mga sahon holongmu pargugoy na sida diragam niya kaparsahiton na jala mga sahon asiniroham mangidu hami tuho pamalumam mali Tuhan siragam niya kaparsahiton na lausong ni manang dia karuasmu na taruli dia kapasupasum na marulang tahun di hari hatutubu na marulang tahun di hari pardongas saripeon lausong ni nang dia karagam nilas niroha boy di dalat na karuasmu dia kaulaw na si ganupari menjadi akan nanulan ni tangan nasida so nang dia ka yanak ko di perkarejuan di persekolado dia ke perkuliahan ale Tuhan akalas ni rohai ragam dope na sotar guari hami madok mo lihat hami tu ale Tuhan jala tutong perbisuhi mahami asa marhabiaran tuho atong pinuji maguarmu sesa dosa nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata maridehita los disomahita pasahat papung pilihan.
paluaan, o sambido olo waktu alani martuaan. Naranido manaon, mga sahon padami, mohon amar bubuyhon, laluhahoni. Untuk tong ihultonoku, Jesus na paluaan, o sambido olo waktu alani martuaan. Upelehon na diriku, mangihutan lomomi, dada bena olo sabun namang gohiro haki. Utotong ihutonoku, Jesus na paluaan, o sambido olo waktu alani martuaan. Marparangin na bagia, maaw di arupani, say patamaaw tiruan, sungon pinanidomi. Untuk kong ihutonoku, Jesus na paluaan, o sambido olo waktu alani martuaan. Mohon huihuton, damai sonang rohaki, say horas dalam martua, nasana hinopomi. Untuk tong ihutonoku, Jesus na paluaan, o sambido olo waktu alani martuaan. Sahab mahita ima tu acara paborhatu situa na pesiun. Tapuji matu hata marede hita sian bukuede ho o Tuhan haholongan.
Hurian itu hatta taida dunuain jongjong di jolon amang situa Albens Gerhard Parulian Hutapea. Nunga digohina sida tikki pangulaon na di hurion dung marumur 65 tahun. Hobar tu si pulma parulaon na makowesi di hurio song parhalado. Alani tamado pasahatot tamauliate ni rohatta tutuhatta na madongani na margogoihon huhut patauhon na sida sa lilingon. Mangulahon tohonan na sahat tu na sida. Akup ni unedo pasahatot ta mauliate tu na sida nang mangulahot tohonani di tonga-tonga ni huriatta. Alani paborhatot ta manasida laho pensiun tabigima surat keputusan SK doho piagam penghargaan pensiun nasida. Pinasama na majahon amang sekretaris Surya. Surat keputusan nomor 24-01-07-0801-6 Pimpinan Jemaat Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, tentang penatua pensiun. Menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan Huria Kristen Batak Protestan HKBP 2002, amandemen keempat tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002 amandemen keempat bab 9 pasal 43 ayat 6.6 tentang penatua pensiun, memperhatikan umur penatua telah mencapai 65 tahun, memutuskan menetapkan 1. Sintua Albens Gerhard Parulian Hutapea, pensiun dari penatua Huria Kristen Batak Protestan Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama terhitung mulai tanggal 29 Juni 2025. 2. Surat keputusan ini berlaku sejak surat keputusan ini dikeluarkan. 3. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini atau perlu penyempurnaan, maka surat keputusan ini dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di Kebayoran Lama tanggal 29 Juni 2025. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Pimpinan Jemaat Pendeta Resort Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH ditandatangani lampiran piagam penghargaan. Terima kasih. Dihamu amang situa Albens Gerhard Parulian Hutapea. Hobar tuaturan doho peraturan di Huriatta Huria Kristen Batak Protestan nunga digohi hamu pajon na satu hamu marhobas di Huriatta. Mauliate do Huriaun tutuhata napatawon hamu marhobas hobar tutohonan na satu hamu nunga digohi hamu panguluyon na pinadaton muna uju majalo tohonani di pasaut hamudo na pinangido ni hata ni tuhata na madok saat ula tohonami tamado hamula tehonon ni Huriatta akka pangulaon muna na salilingod di julo ni tuhata anggia di jalo tuhata na hinobasan munay gabi pilihan na hutsus jala mabuan pasu-pasu do hatutugo ni haporsyaon diaka na hinobasan muna. Mardongan pos ni rohani di debata ama anak dohotod di parbadia. Pinaborhak mahamu tunapesiun. Say di pararak tuhatta ma akka pakobasyon muna na salilingon. Jala diramoti hamu diaka ari-ari sidalanan muna dope tutiki naro. Amin. Tahamulatihum ma
pakobasyon na siday dihamulatehon sudah kita. Martang yang mahita. Ali di bata namin nago asidohot holong ni Roha. Mga sahon holong ni Rohamdo hami, pasahaton hamulation nami, ala di pangurupyon. Di naposomon saliling 17 tahun. Di marhobes di huriamon. Nung asaha diulatohonan na pinasaha mi, sa ibain mamarparbui, pakubasyon na jalatupahi. Patugo haporsyaw ng pakirimon di ruas ni Huriam tuhanguluan na sa liling-liling na. Tung penungasipul pangulaon na di haparhaladon sa itong patugo jala palasma rohana. Lehon hahipason asa totong marsitutu mabuan halak tu haluon mi. Tanganmu nago pasu-pasuma manugu-nugu na sida dia ka ari-ari ni hatutuon na. Asa totong manayli tuho. Pasu-pasu manang keluarga saluhut na, ianak korro di pinoparpe asarap, mangulupun pasu-pasu na nilehon mi akup ni, yatung adong hagaleot dohot hakurangan ni dongan namion, di pangulon na nasalilingon, holong mima na mangurupi isaluhut na, pinuji maho Tuhan rodi saliling-liling na. Amin. Tuhan munaka amanami na nami dong parhalado hudul mahamuna jala tapuji matuhata marede belgado holongmi dengan non sipul marede sah mahita tu na madokata made sudah sekretaris Sahat mahita tu acara na madokata. Na parjolo pinasaat ma mewakili ruas ni Huria ima amang Insinyur Gonggong Pasaribu. Shalom, horas madihita saluhna. Na pinarsangapan amang pandita resort amang Jeffrey sitting down. Na pinarsangapan amang pandita fungsional amang Dalimunte dohot inang pandita inang Lydia baru si majuntak dohot sude ruas ni HKBP Kebayoran Lama Tarlomobi ma hita mandok mauliate di hari Mingguon jala di Sadarion rap hita naeng paborhaton amang situa G Hutapea na mencapai usia pensiun. Audison Jongjong sebagai wakil ruas dari jemaat HKBP Kebayoran Lama Tarlomobi ma sian Banjar Cidodol Parserahan. Di hamu amang situa
ngadil heo kamu pakobasion 10 tahun, mulai tahun 2008 saat tu 2025. Banyak pasti kegiatan yang sudah dilakukan, baik itu cobaan-cobaan maupun kebahagiaan yang dilalui selama masa tersebut. Satu hal yang kami dari Banjar Parserahan, Amang ini selalu sabar, selalu ceria apapun yang ada masalah. Dan apalagi dalam beberapa bulan menjelang pensiun, Amang ini selalu ceria, senyum. Dan mudah-mudahan selanjutnya Amang tetap berpegang teguh dan setia terhadap semua yang sudah dilakukan, terutama dalam menjalani kehidupan ini, tetap menjalankan apa tadi yang sampai dikatakan oleh Amang Pendeta, yang sudah dijalankan selama Sintua tetap dijalankan meskipun sudah pensiun. Kami mengucapkan terima kasih atas segala tugas yang sudah dilakukan dalam akobasi Banjar Parserahan. Semoga Tuhan memberikan berkat kepada Amang untuk dari saat ini sampai nanti masa tuanya, dan juga kepada keluarga Hutapea. Kami juga mengucapkan terima kasih atas segala dukungan kepada Amang ini selama menjalankan tugasnya. Semoga Tuhan memberkati Amang dan keluarga. Botima, Moliate. Moliate Mamang, saat mamuse mandokata mewakili Parhalado, sian Amang Sintua J. Silitonga. Oras mari kita sudi. Sada silopa uli, dua silopa gadong. Tungau penuaing utusan sian Parhalado lau makatahon hatana uli nadenggan tu Amang Situa Gerhard Hutapea rapsudi mahita dapotan uli. Nahu hormati kami Amak Pendeta Resort, Amang Pendeta Jepri Siti Daun, Dohot Amang Pendeta Fungsional, Amang Pendeta Weslin Dalimunte, Dohot Inang Pendeta Fungsional, Inang Pendeta Lydia Boru Simajutak. Tapuji matuhatta alanunga mardalan denggan ima purna bakti ni Amang Situa Albens Gerhard Parulian Hutapea. Molo manaili dohita tupudi Amang Situa nami di pelayanata gudang do naulina denggan nata adopi tarlobi ma songon Amang naung boho mangula 10 tahun jala molo taingot do sering di parsermonata sayolo dohita bercanda terlebih mau diri dohot Amak Pendeta Jepri Siti Daun. Saya bercanda tu Amang asa rak mekel hita di parsermonan. Ido tujuan nami Amang asa las roham. Jadi Amak Situa nami mulai sadarion nunga bohobe Amang lepas purna bakti sian Parhalado ni huriata. Dohot pangidoan terlebih maditang yang nami tu Amang asa sehat-sehat ma Amang jala margogo ima di napar mudu-muduhon boruta naduai. Jadi sudehami Parhalado ni huriatta pasahaton selamat purna bakti ma di Amangate oras-oras ma sayang dia ma tujuluan ni arion boyaka dapot aka nauli nadenggan terlebih ma boruta naduai. Asa dohonon nami Mamang songon hatane situa tuai
Songo borhak muna sian ha parhaladon ni huriatta. Pidong si tapi na habang di atas ni hauma. Selamat jalan ma diamang situa Gerhard Alben parulian hutapea na memasuhi purna bakti boho di bagasan sadarion. Selamat tinggal madihami. Parhalado ni huriatta na aktif dope. Pepatah Indonesia mengatakan kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah di persermonan jangan disimpan di dalam hati. Upama parpudi emesita batua ma parlinggoman ni siborok amat tadewataro silehot tua horas mahita apalaluhut na di parorot songoni mahata sian hami na mewakili parhalado ni huriatta tuhatta ma nama masu hita saluhut na butima Moliate mamang, sonari sahat mahita, pasahaton hamuliateon manang pelian sian ruas dohot cendramata sian huria, nai pasahat ni amang padita dohot parhalado parar tahun. Dohot do namando katanakin lima amang insinyur gonggong pasaribu dohot amang situa je silitonga tu joloon dohot laho pasahaton. Tuhamuna amang situa nami, amang situa ge utapea. Hamuna yang salu na dison na madoho kata nakid dohot padita perwakilan di parhalado dohot perwakilan ni ruas ni huria. Pasaton nami matuhamu amang ima sonang tinutuhon ni huriata ima lebih umapik ma udenggan molohu guarion tadda holong tanda kasih sian huriata ima sian balgani rohani hurion do sudi parhaladu maka mulate tutuhani ima di pakubasyo munamang ditongani hurion anggo pasu-pasu no belga sia Tuhan ima jalo hamuna pasaton nami maun las marohani al amang bajakon
Sonari sahatma tu napurna bakti amang situa aldens hutapea laho mangapu. Salam. Horas madi kita saluhut na. Tamado kita manduk molati itu Tuhan tapardenggang basai. Di Pandita Napinar Sangapan, Pandita Jepri Sitindaun, doho Pandita Amang Dalimunte, doho Pandita Inang Lydia Borusi Manjuntak. Soksongoni tu Pandita na Purna Bakti Ima Amang BPMT si Hombing, dohot Pendeta WK Siahan. Soksongoni dong aku parhalado ni Huria, tamado manduk mula tutuhamu ima dong aku sa parhalado. Soksongoni tu Huria HKBP Kebayoran Lama. Na bui dohonokku na melayani 17 tahun, ima tahun 2000 lalu, ima na mengajar yau amang yang alap tuhata ima pendeta DP Panjaitan, dohot amang pendeta Limbong na mengajar yau di tahun 2000 lalu, tamado mandok mulai itu amang pendeta Limbong, soksongon itu amang nong alap tuhata pendeta DP Panjaitan. Jadi nama mula di 17 tahun mungkin gudang do tantangan alai wadu pide maupun suka dan duka setia melayani di dalam Tuhan. Jadi sadarion macai las dorohaku ima di parminggu sadarion ima satia manginguton dohot makobasi Tuhan. Jadi makobasi Tuhan on melayani baik itu dalam banjar mau itu di dalam duka, baik itu sukacita dalam pelayanan Tuhan, dalam di tengah-tengah keluarga juga. Jadi dari saya yang sudah purna bakti mengucapkan banyak-banyak terima kasih walaupun banyak tantangan. Pangula nama tol panglo anggoau songon adong do dihata perjanjian lama. Jadi songon hatanina tua-tua eme si tambah tua perlinggoman ni si borok amat tali batama si lehot tua horas marita saluhutna di parorot asatiko mainggiringgir bulu na rata-rata di hata poda pangodion terlobi maditangiang na di pasahat hamut na tuhami say pasaut tom matuhatta di bata amin horas. Mauliatema Marede mahita huhut jongjong mahita saluhutna. Sai pati yurna
Hupasa mapilian naung tapapungon tu di bata martang yang mahitak. Ale di bata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na dinggad doho nasaw libasan na mauliutus. Hupasa tahami masyan na nileon mito hami pilian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julom, pasu-pasu may jala ramoti asa hupara siya kami pilianon. Pati bulun harajon di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami gudang ni silion-lion mito hami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut mo lamoni roham di Banu Tongaosong na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hangulua siya pari, say sama dosa nami song panisanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togi utu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya na mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala di pasaorhon madamena tutod di munabe. Amin. Rohani